Ya hti na gaw, Luka laika daw kaba 19, kaji 41 kaw na 44. Shi dai mare de du ni wa yang, mare hpe mu mada nna, de a matu hkrap sharung sharawt let tsun ai gaw, "Mare nang e ngwipyaw simsa ai hpe shabyin ya ai lam ni hpe ndai nhtoi hta nang chye taw gaw law, ya chyawm gaw, dai lam ni na a man e makoi magap da nga ai. Na a hpyen ni gaw mare grup yin e kaduk nhpan num hkap htu jung nna, wang da let e nang hpe maga shagu pat kamyet da ai nhtoi ni du na ra ai." Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yerusalem mare hte seng nna Yesu hkrap ai lam na la lu ga ai. Aten ngu ai gaw, lanyan wa ai kun, htum mat wa ai kun, ngu ai gaw, anhte lai di wa ai laman ni hta madung rai nga ai. Dai hta sha n-ga, anhte a prat mahkrum madup ni hta e aten gaw, anhte a prat hta Karai Kasang gade ram lawm nga ai ngu ai hpe mung, grai nan lawm taw nga ai re. Shing rai, Karai a hpaji ninghkring ni gaw ndai aten hpe hpan lahkawng garan da nga ma ai re. Dai gaw, Chronos ngu ai gaw, manman htum mat wa ai nayi hte shani ngu nna, Kairos ngu ai gaw, Karai Kasang ra shawng ai hkye la ai shani ngu ai rai nga ai. Anhte ni gaw taman aten hpe e hkrang amyu myu mu mada chye ai zawn, Karai Kasang a aten hpe mung, kachyi mi gaw sadi maram chye gring ga ai. Madu Yesu gaw masha law malawng a sadi maja chye ai lam a majaw, hkrap ngu nga ai. Dai majaw anhte gaw Madu Karai Kasang du wa na aten hpe n chye ai majaw rai nga ai, nga nna tsun da nga ai. Madu Yesu a shangai wa ai hte du sa wa ai hkye la Madu a ninghtoi hpe e sadi maja ai lam n nga ma ai. Shing rai, hkye la Madu Meshia a aten gaw hpang jahtum e du wa sai lam hpe masha yawng gaw n chye madat nga ai.